bonito, señoras y señores, mira cómo está bonito este pedazo, ve. Calle 33A con 17C. De tanto tiempo que la gente aquí botaba basuras. Esto era un desorden, basuras, escombro. Y realizamos en varias ocasiones la denuncia y la gente y los comerciantes tomaron conciencia y de como quedó bonito esto aquí, ¿no ve? Oiga, amigo, quedó muy bacano esto aquí, ¿sí o no, Chichipato? Señoras y señores, Andarico, después de la situación de los comerciantes, qué bonito este sector, ¿no? Mejoró, ¿no? Sentimiento vallenato por Sonora 1500 AM.